Awan sai pinangi pusing asam pen omama lo kanenge do long le to omor sing ti soket suklo bodake ninde do long le lambo apot no na duro bangke la president of India speech along sin ni pana chance na people awan sai na people la bang so long na litung ka do social media long na eglong lo hempre kalam pen senglok 125th amendment pen senglok Lapen ke ilitum university nangi pu penceng lo ilitum kadok kami alam sedame ini panta ardi nak pipen nak kedua do dong do laan ke cing hon BJP sarkar laan chota ke laan lam ninge tun chota bang ke chokche ilitum anutina akali akema autonomous state to 44A No autonomous state, no rest, ini tu hantik lo. Tebo kita parlimen lo, hengkang firong cingwai ponai poke, badua sarkar hota pompepin lah. Tebo kita nilita private member bill, ye autonomous state alam hengkang firong cingwai ponang ye, pula bangsa alam nili lopi dun lo, engke nang cingwai dan nang cingwai pipong. Lapen parlimen dobo mahut. Parlimen dobo mahut ladak speaker abang labangso alam tebang wando lapen ho ladak 543 bang pharo phora pike plake thom IMP atonta autonomous telam chingwai ponaima chingwai ponanema poke ladak bangke aphai hande kache don aphai kache don de aphai abasi omor sing diso ladak lam ke bang Parlimen long cingwai pon nangi ku alam ke wang abang ke ilitum cingwai pon nangi manang ne abasi speaker abang toh ko mama cingwai pon nangi autonomous state alam ko nangri cirung tha bolai BJP ban claim rapet made BJP 239 IMP to ana nang che dong ne lapen tadabe Jonathan IMP bangke hini laga nang cedon lindero Telugu disam labang so IMP atum seda bangke trokdo latum nang cedon lindero laan chota kali ele tum ladak Sikkim pe inwat MP seda me laga nang cedon lindero lapen ke ladak Voice of the People Party Meghalaya pen ke hayabang Dr. Ricky Envil J. Singkong laga nang cedon lindero talang di non head jong hokte siap rang alang lebe stroke der masih cewoi igi lasi laana kecing hola par pio ili tumbang hempre dalam long nang cingwai pun pinangi pu ke dengkol langso lang gali lang jota gali lang enga labang so hempre dalam cingwai pun nangi pu bangke lahang alo tadi juga damtang tarik trok ang nisi ke damtang tarik trok ang nisi labang so hempre kalam abangke cingwai ponang popu house along apon atarik ani thik pondo tala suhoda bangke kongres atunke hempre kalam cingwai ponang me tu thur pak si MP do an thur pak le lano apon tu da do modang itu pegon lano itu ladak kongres lapen APSLC labang so kaningge pen ke klemakan ke nang litung kadok ka beda ke relasi kadok ka we sedame karbiang long arada tum hempre kawi atum hempre ke nangi buatum am abang le litung kongres lapen APSLC abang le rom amata nang panu ponlong le datang lapen non tarik chok ang nile nang pa thurpak cingwai pon nang le bu kongres um opos sidame non ako tarik reke thong no tarik penke seson dopo tarik reke thong se ako autonomous state alam ladak debate discussion kacetor ko la penga cingwai alam bangga ko tarik reke thong marsa ciklo sideng pom tulo la penga laso huta kongres atunong siang ko cingwai ponong le pujong se parlemen long thurpak lo penate ladak ini tumara datenda thurpak la kongres na APSLC bangke angkura pelong helang nako angkura pelong helang nako
lapeng elitum ladak upilo elitum hanang pipela sosota di selalu tumhan anuti na bang pitum handa suri kep-kep nang pilo lasona sokar dumawi lapeng ga ko suri para pola nang pijila lapeng suri pokep nang pijila lata abluk hangale abang piti na pa lapeng ke lam jo daga urudodoy sang kadok kawi am sitami lapeng aprange reform kandong sinang litum ke palong dia pan pom kacien namanya DC office lapeng ke lem sarong